Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, tituloy ti serye tayo ita alawas anapauluhan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lola, agreeing kayo! Minsan, Jikoy! Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat ang istawan na itibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya, saan? Agkasinsinta. Iso adin ako mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya! Urayan na kanak ko. Ispalan ka manipod iti dayta gayong-gayong. Sheena! Sheena, anak ko! Sheena! Kanya kamutan. Apay nagpukpukaw kaya. Pangasim, Nardo. Iyalanak ko may ti danom. Danom. Antay, uminom ka. Agyaman ak. Kaslapod no ti tagtagainap ko. Limnad ka no ti anak ko iti gayong-gayong adyak na isalakan. Ay na, bunga laday tati nalabas pa nagpampanunot mo. Tinasayat, maturog tapay. Tani, rabi ipay lang. Nga madandanagan hak. Amangan mo't no dadakas anapagtang di siya nga anak ko. Mamat, pati kalaunay iti tagtagay na. Wala, agulay magkan, maturog akpay. Makamok. Ngam na siya. Bumangon ak. Gaputa talaga madandanagan ak. Sige. Ay, maturog ak. Jaket, mapuyatan. Dakas ka! Oy, Sheena. Laglagi pam dagiti imbagak. Saan ka nga agipulpulong? No di mo kaya timadaksan. Nawatam! Ayop ka! Dakas ka talaga! Kuston! Urayan niya pa iti bagbagam. Awanan ti maramidam! Anya ka din na ito yan napasamag kanya. Apay masapo lang maidadanas. Ay, Sheena. Na, apay ngagsangsangit ka. Ay, isa dino ti ayan ni Jikaw. Nagawid ka dahin. When? Nagawidan tayo dyan nga ayop! Na, ayop kung kunamatan, ijay kasinsin mo si Sheena. Kaslawan na itultulong na kan ka. Iti anya agapaw, anay bagam ti kasta Kasta unay nga minti bartakyo iderabi, Lola. Pinagaramidan na kitidakas na dya tao. Anya, ay sos, agtala ka man. Apay adadaalam di kasinsin mo, Pudno ti ibagbagak. Pudno. Indadanas nagday dya tao. Jackpot dyan day tangay pagbagam! Sana amamatikan ka! Sa dino ti papanan nyo, Auntie Lenny. Oh, si kamat gayam day ta, Jekoy kaanakan. Mapanak man di tayan da siya na kaninanang. Inakman kitaan ita. Nagtagtagain pak ngamin iti madi idi rabi. Iso sinapsapa kunti imay. Sige barok, panawan ka pa'y ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa na pa nag-eskwela. Anya? Katno alas 6 pa'y lang matiti agsapa. Nasapa da, tadakan no activity da itang agsapa. Kasta gayam. Sige nga rod, agsubliak tulangan inton malam. Inakpay parubuatan dagiti anak ko ama pa nag-eskwela. Sana mabalin nagsarita da nga akina. Ang mga no agipulong. Oh, ada ka di bagbagam, Jekoy? Ay awan Auntie. Agsubli kayong tulangan inton sumangpat ni Sheena. Tapno makasarita yo. Wen, talagang agsubliak inton madamdama. Sige, panawan ka pa'y dito'y sirok ti kayo. Sige lang, Auntie. Auntie! Aping agsangsangit ka, kaanakan. Anya tinapasamak kan ka. Pastrakan na
Umay ka. Ala. Agtugaw ka. Ita, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Mabuteng ang kumamang ibaga kada kayo iti daytoy. Ngam kasla jak kabailan nawan pang ibagag. Anya ka di dayta. Ibagam laeng. Apay ngagsangsangit ka. Tiawanan bain a Jekoy. Umay ka. Masapol ang maamuan dagiti dadakkel mo daytoy ang napasamak. Ngam mabutengak. Nagpangtaniin san Jekoy adangran na kami ken ni Lola no agipulungag. Kasanukan. Ay, saan arumbang akabutang mo dayjay a tao? Ala, mapanta iti ayan dagiti dadakkel mo itamot laang. Wan anti, katagyaman ako na. Kasla jakpat yun ang aramid kan ni Jekoy ti kasta. Nagsingpat mat je kasinsin mo. Ngampud no. Saan kayo kadya mamati kanyak, tatang? Patyam kumamat ti anak ta. Naglawag matin ti resulta ti examen an aramid. Positibo an aramas ti anak ta. Patyandag kumatatang. Pudno an aramasak. Pangaasim ko anak ko. Mangan ka. Idi pa'y lakalman asaan ka nang nangan. Awan ganas ko ang mga nanang. Nadadaalan ti masakbayak. Naibabain akon. Gapoy tinapasamak. Sheena anak ko. At dapay nga taagururay anapinta sa gasat para kanyak. Adda anak ko. Basta patib karakteriknam. Kasano ko maapatib karakteriknak? Kataging gaita. Saan pa'y laan at iliw ni Insan Jekoy? Nawaya pa'y lang day nga ayop. Patsyag amatiliw dan tumatlaang anak ko. Basta patib karam ti pakinakam mo. Ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka, Sheena. Nanang. Pakawanan na kami ko, anak ko. Nalabit ano saan kami ang nagsinakan ni tatang mo. Saan napasamakan ka, tikastoy. Karangganjang ngamin ti anak mo, Lene. Isu siguro, panasulisog meten kan kwa na ti kasinsin na. Ganabon na. Saan kumamat akas ti panagsasauyo ijay apo ko yun, nanang. Mismo nga apo ko yun ni Sheena. Ngam kasla awan mat panangisakit yu kan kwa na. Ay saan mo takasta, ah? Apay, ipabasol yu ka di kanyak ti kasya na pasama. Saan mat akas ta, nanang? Ngam apay ngamin nga impalubos yu anak iturog dito'y balay ni Jekoy. Sapay ijay kanumat kwarto yu tinagturugan na. Diya mo ngamin pagarupan, ama aramid na ti kasya anak ka. Masapol amagunod ni Sheena ti hustisya. Gapo iti panakay dadanas na, nanang. Sige, birukan nyo nga raw. So, di no tinagkapan. Ha? Apay, di mo ka di ammo ti dalan nga agawid. Nalipatam ka din nga dadagiti anak mo nga guruuray kan ka? Ha? Nardo, ipatam ti buok ko. Masaksakit, anak. Awanan ka itibay na. Nagtalinad ka kiting iti ayan ti anak mo agaran kan. Diyan! Amok mat, nga da ka mga sikaso ka dagiti duwa nga anak ta. Amok mat akasapulan nak ti anak ko. Kan saan agarang ganjang ti anak ko? Naramas ni Sheena. Kaday na nagayatan dayta. Ulbod! Iso na pasamak ken kuana ti kasjay. Gapo tagarang ganjang. Siguro. Iso tinang ipakita iti motibo. Iso anaramas. Uston! Agsay na talaangan!
Di mo matlagayam ammo nga ipatagdag iti tawa na patagkanyak nang runat yan ako! Naglaing kan! Nagturad kan nga agsaw. Siguro, agsinsinara kayo iti asawa man niya. Sana po na dayta. Awanan kay tibain. Talaga ang makisina akon kan ka. Panawan kan. Isurot ko dagiti anak ta. Kaya na! Hanggang makamukan ka dakwada. Gapo ta ipanaw mo ida diti balay. Awan ti mauray mo kanyak. Tandaan am dayta. Nasaya at matain may ka sa tor, anak. Jak amo no kasano nga awatam dayto nga inaramid ni mo na. Pasensya kayo, nanang. Kas lang amin jak kaya't apanawan itay ni Sheena. Sangit. Naibaglakit din. Tanda ni Auntie nang na. Isupay lang ti kadwa na ijay balay na nanang. Apay ka din, nanang. Ayan ni Mona. Apay ada kayo tinanguray kanyak. Ay na, sa tor. Pimanawan ni mo na. Ada surat na para kan ka. Ang apay, nanang. Ha? Nay, apay nga da kayo, Lenny. Apay akastati lang ala, sumra kayo. Agmano kayo ka ni Lola, anak ko. Agmano kami, Lola. Malawan, aguray ka, Lenny. Apay nga da kayo amin dito. Ano day tarupam? Nanang, agnaed kaming dito'y kadagiti anak ko. Awan ngamin sa bali pagkamangan mi. Ay, katuwanan na. At dapay ay maramidak. Sungbatam man pa'y ti saludsud ko. Ano day tarupam. Kinabkabil ni Nardo, nanang. Isuan nagsina kamin. Anya? Anak ko, ingkan ije pagadalan yo. Dandanikan agturpos. Isu asaan arumbeng nga aglangan ka. Nanang. Di mon panunutan ti ibaga dagiti tao. No day taman ti pampanunutam. Laglagi pa nga da kami amang ipatpatagkan ka. Nanang. Agrubot ka. Itulod ka ni ije pagadalan yo. Saan, nanang? Husto kayo. Saan arumbang agkapuyak? Dandanin ti panagturpos ko. Kat masapul nga graduara. Kasta ti rumbang anak ko. Patib karam ti pakinakam o. Kat saan ka nga agpaapekto kadagiti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatan niyo kumaday toy! Auntie, apay, ada ka tinda ka sa napasamak? Apay, akas ta ti dyaryo. Sheena, sigurado ang maragsakan ka. Gapo iti ipadamag ko kan ka. Ha? Apay ko maamaragsakan nak, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluhan. Gasas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.